Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 5, Amcangyfrifon Diduedd 1. Amcangyfrifon Diduedd. Boed i x fod yn hap sampl gyda dosraniad sy'n cynnwys parametr anhysbys theta a ni angen ei amcangyfrif. Felly, enghreifftiau o parametr byddwn angen amcangyfrif gall fod tebygolrwydd llwyddiant gyda dosraniad binomial, cymedr neu amrywiant unrhyw ddosraniad, cymedr dosraniad Poisson, cymedr sampl o boblogaeth, cymedr ffwythiant i dor, diffiniad o'r amcangyfrifon yma. Os yw'r ystadegyn T yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer y parametr theta, bydd hynny os ac yn unig os yw disgwyliant expected value T, disgwyliant T yn hafel i theta ar gyfer unrhyw werth theta. A na'r un pwysig sy'n angen i ni gwybod. Mewn sawl sefyllfa mae'n bosib darganfod mwy nag un amcangyfrifon Diduedd ar gyfer yw parametr. Felly, pa un yw'r gorau i'w defnyddio? Un ateb synhwyrol byddai ei ddewis un sydd yn debygol i roi gwerth sy'n agos i gwir gwerth theta. Felly, boed i T1 a T2 ddynodi 2 amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta. Felly, gan bod disgwyliant T1 yn hafal i theta a disgwyliant T2 yn hafal i theta, bydd gwiriau safonol dosraniadau ei samplu yn dangos pa mor agos ydynt at theta. Felly, ni angen dod o hyd i'r amrywiant. Felly'r amcangyfrifon gorau yw'r un sydd ar gwiriad safonol lleiaf. Gelwir y gwiriau safonol dosraniad samplu yr amcangyfrifon Diduedd T yn cyfeiliornad safonol, standard error ar gyfer T, a'i talfyrir i cyfeiliornad safonol T, neu SE T. Atgof, algebra disgwyliant. Felly, os ni angen amrywiant x, variance x, ni'n gwybod taw disgwyliant x sgwar minus disgwyliant x wedi sgwario yw hwnna. Hefyd, mae disgwyliant cyfuniad llinol o x, sef a lluosi x plus b, le mae a b yn gysonion. Ni'n gallu mynd ar e mewn a cael a lluosi gyda disgwyliant x plus b. Ar un modd, mae'r amrywiant yn gallu mynd mewn, ond y tro yma, rydyn ni'n sgwario'r cyfernod i gael a sgwar ac anwybyddu'r b. Felly, amrywiant ax plus b, yr un peth a sgwar lluosi amrywiant x a dim b, nid yw'r b yn amrywio. Os oes dau individu'n dyn ni, x a g, a cyfuniad llinol gyda ni o'r hynny, mae disgwyliant yn gallu mynd mewn ar gyfer unrhyw ddosraniad, x a g, felly mae a lluosi disgwyliant x plus b lluosi disgwyliant y, ond ar gyfer yr amrywiant, mae angen bod y ddau x a g yn annibynnol. Felly, yr un peth o'r blaen sgwario cyfernod x o a sgwar lluosi amrywiant x a b sgwar lluosi amrywiant y. Atgof yw hwnna, dylen ni fod yn cofio rhywna o blaen. Enghraifft 1. Gadewch chi x1, x2 ac x3 ddynodi hap sampl o 3 ar sylw ar hap newidyn x sydd â chymedr myw a gwiriad safonol sigma. Dangoswch fod y ddau ystadegyn T1 a T2 ill 2 yn amcangyfrifonnau Diduedd ar gyfer myw. A phenderfynwch pa un yw'r amcangyfrifon orau. Newn ni hwnna gynta. Felly, ar gyfer amcangyfrifon Diduedd,
ni angen bod disgwyliant T1 yn haflu mew a bod disgwyliant T2 yn haflu mew. Ni'n gwybod bod x, disgwyliant x yn haflu mew a bod i wiriad safonol yn haflu sigma. Felly, ar gyfer T1, os newn ni a disgwyliant, ni angen disgwyliant T1, felly mynd ar disgwyliant mewn yr e i fewn i'r bracet. Mae 1 chweched disgwyliant x1 dyn ni, 2 chweched disgwyliant x2 a 3 chweched disgwyliant x3. A mae disgwyliant bob un o'r rhain yn mew, felly mae 1 chweched mew plus 2 chweched mew plus 3 chweched mew yn mew. Felly ydyn nhw lan ni'n cael 6 chweched sy'n rhoi mew. Felly mae T1 yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer mew, gan fod i ddisgwyliant yn haflu mew. T2, felly disgwyliant T2, mynd â T2, mynd â disgwyliant mewn i'r bracet, so 1 pumed disgwyliant x1 plus 2 bumed disgwyliant x2 plus 2 bumed disgwyliant x3. Ac am bob disgwyliant, ni'n rhoi mew, felly 1 pumed mew plus 2 pumed mew plus 2 pumed mew yn rhoi 5 pumed mew sy'n rhoi mew. Felly mae T2 yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer mew. Nawr mae rhaid i ni benderfynu pa un yw'r amcangyfrifon orau. Felly'r amrywiant ar gyfer T1, cofiwch ni'n sgwerio'r cyfernod, felly 1 chweched i sgwerio yn 1 dros 36, 2 chweched i sgwerio yn mynd yn 4 dros 36 a 3 chweched i sgwerio yn mynd yn 9 dros 36. Adio ar hynna a ni'n cael, mae bob un o'r amrywiant yma'n hafel i sigma, so mae gwiriad safonol, standard deviation x yn hafel i sigma, felly mae'r amrywiant yn sigma sgwar, felly mae 1 dros 36 sigma sgwar, plus 4 dros 36 sigma sgwar, plus 9 dros 36 sigma sgwar, yn rhoi 14 dros 36 sigma sgwar i ni. Ar gyfer T2, 1 dros 5 yn mynd yn 1 dros 25 amrywiant x1, 2 dros 5 yn mynd yn 4 dros 25 amrywiant x2, a 4 dros 25 amrywiant x3. Mae bob amrywiant yn sigma sgwar, amcangyfrif yn sigma sgwar, felly adio ar hynna ni'n cael 9 dros 25 sigma sgwar. I weld pa un o'r hynna yw'r llia, mae angen i ni naill ai ddod i nhw fel un ffracsiwn neu wneud e'n ddigolyn. So naill ai ddod i nhw dros 18 lluosi 25 neu wneud e'n ddigolyn, a ni'n lli gweld o fyna T2 yw'r un sy'r amrywiant lleiaf, felly T2 yw'r amcangyfrifon orau. Rhan 2 yw'r cwestiwn, neu rhan 3 yw'r cwestiwn, ysgrifennwch gyfuniad llinol a fyddai'n rhoi amcangyfrifon Diduedd ar gyfer mew gyda cyfeiliornad safonol lleiaf. So ni angen un yn llai na oedd gyda ni gynnau am T2. Mynegwch y cyfeiliornad llinol lleiaf hwn fel lluosrif o sigma. Felly, o gyda ni gynnau 1 pumed, gan fod y ffracsiwn T2 yn dechrau gyda genwadur yn llai na'r un sy'n gan T1, ac mae ei amrywiant yn llai, newn ni drio T3 yn mynd i fod yn un treian o swm y trio ohonyn nhw. Felly bod un yn llai, ond trio ni hwn. Mae hwn yn mynd i fod yn amcangyfrifon Diduedd os dyw i ddisgwyliant yn hafel i mew. Felly 1 treian, disgwyliant x1 plus 1 treian, disgwyliant x2 plus 1 treian, disgwyliant x3. Mae pob un yn hafel i mew, felly 3 treian yn hafel i
miw. Felly T3 yn amcangyfrifon diduedd ar gyfer miw. A'i amrywiant, sgwario'r cyfernod, felly mae 1 nawfed yn ni, sy'n mynd i roi 1 treian, 3 nawfed yn rhoi 1 treian sigma sgwar. Felly mae hwn a amrywiant yn llai ac 1 yn T2. Felly cyfeiliornad safonol T3 bydde ail isradd hwnna sy'n rhoi sigma dros ail isradd 3. Amcangyfrifon cymedr poblogaidd. Tybiwn fod gennym hap sampl o n ar sylwad o'r hap newidyn x sydd â chymedr miw a gwiriad safonol sigma. Byddai cymedr sampl x bar yn ddewis synhwyrol o ystadegyn neu amcangyfrif miw. Byddwn ni'n cymryd sampl a cymryd cymedr y sampl yna a gweld ffordd mae hwnna yn amrywio. Gwelwyd yn uned 4 mathemateg bod gan ddosraniad samplu'r cymedr y cymedr miw. Hynny yw disgwyliant cymedr x yw miw. Felly mae x bar yn amcangyfrifon diduedd ar gyfer miw. Ac mae amrywiant x bar yn haflu sigma sgwar dros n. Ni wedi gweld yna o'r blaen. Cofiwch hefyd, os dawn ni ar ei ddrawsau, os ni'n gwneud binomial, bod cymedr binomial yn NP a amrywiant binomial yn NPQ. Felly, enghraifft 2, mae gan yr hap newidyn arwahanol, x, y dosraniad tebygolrwydd canlynol. So ni mewn tabl, ar ffurf tabl. Mae theta yn gysonu'n anhysbys, lle mae 0 yn llai na theta yn llai na 1 chweched. I wneud siŵr bod nhw'n adolynu 1. Mwyn amcangyfrif gwerth theta, cafodd hap sampl o n ar sylw ar x ei gymryd, ac mae x bar yn dynodi cymedr y sampl. O wybod bod i bedol yn haflu a lluosi x bar plus b yn amcangyfrifon diduedd ar gyfer theta, darganfyddwch y cysonion a b ac amrywiant i bedol. Felly, gyntaf gyd mae angen i ddod o hyd i cymedr ac amrywiant x. Ac am ni ar ffurf tabl, mae cymedr x yw swm pob x lluosi 2 tebygolrwydd. Felly 1 lluosi theta plus 2 lluosi 2 theta plus 3 lluosi 3 theta plus 4 lluosi 1 minus 6 theta. Lluosi'r un am as, yma theta plus 4 theta plus 9 theta plus 4 minus 24 theta sy'n rhoi i ni 4 minus 10 theta fel disgwyliant x. Cymedr x. Mae amrywiant x yn dod o'r ffaith bod disgwyliant x sgwar minus disgwyliant x i gyd disgwario yn hafal iddo. Felly mae angen i ni ddarganfod disgwyliant x sgwar. So disgwyliant x sgwar yw x sgwar lluosi dar tebygolrwydd. So 1 sgwar lluosi theta plus 2 sgwar lluosi 2 theta plus 3 sgwar lluosi 3 theta plus 4 sgwar lluosi 1 minus 6 theta. Lluosi'r un am as, dacluso, a ni'n cael theta plus 8 theta plus 27 theta plus 16 minus 96 theta sy'n rhoi i ni 16 minus 60 theta. Felly, yr amrywiant bydd disgwyliant x sgwar minus disgwyliant x wedi sgwario. Felly, ehangu'r bracet a tacluso, a ni'n cael 20 theta, mae 16 yn canslo, 20 theta minus 100 theta wedi sgwario ar gyfer yr amrywiant. Felly mae gyda ni'r yna yn barod, mae angen i ddod o hyd i cysonion a amrywiant i bedol. Felly dyna sefyllfa.
Rydyn angen, ni'n gwybod bod I bedol yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta, felly rydym angen defnyddio hwnna I ddod o hyd I A a B. Felly disgwyliant I bedol, ni'n gallu mynd ar disgwyliant mewn, felly A lluos I disgwyliant x bar plus B yn haflu theta. Disgwyliant x bar yn haflu disgwyliant x, a ni'n gwybod beth yw disgwyliant x. Felly mae A lluos I 4 minus 10 theta plus B gyda ni. Lluos y bracet. Cymharu'r cyfernodau nawr, felly mae ar ochr chwith, mae gyda ni 4A minus 10A theta plus B. Felly mae minus 10A yn goffa fod yn haflu 1. Felly mae A yn 1 degfed, a rifau, so mae 4A plus B yn goffa fod yn haflu 0, achos dim rhif wrth ei hunan ar ochr dde, felly mae B yn 4 degfed. So mae A yn minus 1 degfed, B yn 4 degfed. Amrywiant yw, so amrywiant yw yn mynd I fod yn amrywiant y cyfuniad yna, ond gyntaf gyd mae'n rhaid I ni ddod o hyd I amrywiant x bar. So amrywiant x bar yw amrywiant x rhannu n. So amrywiant x oedd y cyfuniad yna rhannu n. Felly amrywiant yw I bedol yw mynd ar amrywiant mewn, ni'n cael a sgwar amrywiant x bar. Felly a sgwar yw plus 100. Amrywiant x bar o 20 theta minus 100 theta wedi sgwario dros n. Tacluso hwnna ni'n gallu rannu dy 10 a dy 2. Felly ni'n cael theta minus 5 theta di sgwario dros 5n. Na'r theta math, a ni'n cael y cyfuniad yna. Rhan B, felly dyna beth sydd gyda ni ar gyfer rhan A. Rhan B, bod I x yn nodi nifer yr arsylwadau yn y sampl sy'n hafel I 4, so 4 mewn sampl o'r x yma. O wybod bod V yn haflu C lluosi Y plus D yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta, darganfyddwch cysoniad C a D amrywiant V wedyn rhannu'r ddau amrywiant a I weld pa un yw'r amcangyfrifon orau. Felly mae gyda ni V nawr sy'n gyfuniad y, a mae Y yn arsylwad yn y sampl, so dim ond y darn sy'n hafel I 4 ni angen edrych ar. So tebygolrwydd bod x yn hafel I 4 yw dim ond y darn yna, felly ei tebygolrwydd yw 1 minus 6 theta, a hwnna'n p. Felly mae nawr gyda ni dosraniad binomial. Gyda disgwyliant x y wedyn yn haflu np, felly n lluos 1 minus 6 theta ac ar amrywiant y yn npq yn mynd I fod yn y cyfuniad yna. Felly, rydyn mae angen bod disgwyliant v yn haflu theta. Ni'n gwybod bod yn amcangyfrifon Diduedd, so v yw c y plus d, felly c lluos I disgwyliant y plus d. Disgwyliant e yw n lluos I 1 minus 6 theta, lluos I hwnna dy c plus d. Cymharu cyfernodau eto, felly mae ar gyfer y theta ar y ddoi ochr, mae gyda ni minus 6cn yn haflu 1, so mae c yn haflu 1 minus 1 dros 6n. Mae rhifau sy'n dim theta, felly cn plus d yn haflu dim ar yr ochr dde. Felly ni'n gwybod faint beth yw c, so minus 1 dros 6n, lluos y n plus d, felly mae d yn mynd I fod yn plus 1 chweched. Felly'r amrywiant wedyn gyda ni bydd c sgwar lluos I amrywiant y.
Ni'n gwybod bod amrywiant y yn n lluosi 1 minus 6 theta lluosi 6 theta, felly ni'n gallu gweld bod y 6 yn canslo, un o'r n's yn canslo, a felly mae gyda ni amrywiant fi fel 1 dros 6n theta lluosi 1 minus 6 theta. So dyna ran B. Rhannu'r ein ar gyfer ran C. Felly rhannu'r ddau yma, amrywiant i bedol, amrywiant fi. Ni'n gallu flipo'r un gwylod a lluosi gyda fe. Mae'r theta yn mynd i ganslo, mae'r n yn mynd i ganslo, mae'r 6 yn mynd i fynd lan i'r top, a mae'r 5 ar y gwylod. Felly, ydyn ni'n gweld beth yw y gwerth hwnna. Os ni'n lluosi'r ddau mas, ni'n gweld bod ar y top gyda ni 6 minus 30 theta, ar y gwylod gyda ni 5 minus 30 theta. Mae hwnna'n amlwg yn fwy na 1, felly fi yw'r amcangyfrifon orau gan fod ei amrywiant yn llai na 1 i bedol. Amcangyfrif ar gyfer tebygolrwydd. Gadewch chi x yn nodi y nifer y llwyddiannau y gair mewn n prawf Bernwyli annibynnol, lle mae'r tebygolrwydd o lwyddiant mewn unrhyw un ohonynt yn theta. Ni angen darganfod. Gwyddwn bod x, gan bod yn Bernwyli bydda dosraniad binomial, n a theta, a mae ddisgwyliant yn n theta, a amrywiant n pq, felly n theta 1 minus theta. Cyfran y llwyddiannau yn y prawf yw y llwyddiannau rannu n, y llwyddiannau rannu nifer ni wedi treialu. Mae hwn yn ystadegau sy'n resymol ar gyfer amcangyfrif theta. Felly ni'n mynd i ddefnyddio hwn nawr i weld os dwi'n amcangyfrif Diduedd. Felly disgwyliant P yw disgwyliant x dros n. Felly disgwyliant x rhannu dy n. Disgwyliant x yw n theta. Rhannu dy n, felly ni'n cyrraedd theta. Felly mae disgwyliant P yn hafalu theta. Felly mae P yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta. Beth yw ei amrywiant? Felly cofiwch, ni'n sgwario'r cyfernod. Felly 1 dros n sgwar lluosi amrywiant x. Felly amrywiant x yn n theta 1 minus theta dros n sgwar. Ni'n gallu canslo un o'r n's. Felly mae gyda ni nawr theta 1 minus theta dros n. Felly roddydd y cyfeiliorna safonol, felly ailisradd yr amrywiant gan hwnna. Hynny yw, os ni'n defnyddio P fach am theta, beth yn angen amcangyfrif, mae P yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer y tebygolrwydd o lwyddiant, digwyddiad, neu cyfran poblogau sy'n arwain at canlyniad llwyddiant, lle mae, felly P fach ar gyfer pob gwerth o P fawr gallai bod. So disgwyliant P yw x dros n, nifer llwyddiannau, dros n yw'r P fach, a wedyn ni amrywiant yw PQ dros n. Felly ar gyfer y tebygolrwydd mewn prawf Bernwyli yn unig, mae gyda ni'r cyfuniadau yna. Enghraifft, mwyn rhagfynegu cyfran y pleidleisiau y bydd ymgeisydd penodol yn ei derbyn mewn etholiad sydd ar fyd cael ei cynnal, canfaswyd hap sampl o 100 o etholwyr a dywedodd 38 ohonynt ei bod yn bwriadu pleidleisio dros yr ymgeisydd. Felly cyfrifwch amcangyfrif Diduedd o'r gyfran o'r holl etholwyr sy'n bwriadu pleidleisio dros yr ymgeisydd a darganfyddwch gwerth bras ar gyfer cyfeiliorna safonol yr amcangyfrifon a ddefnyddir. Felly amcangyfrifon Diduedd o'r gyfran oedd y llwyddiannau dros y treialon, felly 38 dros 100, 0.38. Yr amrywiant
bydd PQ dros N, so 0.38, lluosi 1 minus hwnna, sef 0.62 dros 100, a ni'n cael yr amrywiant, fel hwnna, yr cyfeiliornad safonol, bydd ail isradd hwnna, neu'r expected standard error, gan bod ni'n disgwyl iddo fe fod, disgwyliant y cyfeiliornad safonol yw ail isradd hwnna 0.0485. Enghraifft 4. Cynhyliodd dau ddisgybl a'r brofion i ddarganfod y tebygolrwydd theta byddai math arbennig o benbawd yn dod i aros ar bwynt i fyny wrth iddo gael ei daflu ar arwyneb caled. Taflodd y disgybl cyntaf y penbawd 300 o weithiau a thaflodd yr ail ddisgybl y penbawd 200 o weithiau. Gadewch i x1 ddynodi nifer y tafliadau gan y disgybl cyntaf, lle arosod y penbawd a'i bwynt i fyny, a gadewch x2 ddynodi nifer y tafliadau gan yr ail, lle arosod y penbawd bwynt i fyny. Dangoswch fod ta1, sef y cyfuniad yna, a ta2, ill 2 yn amcangyfrifennau Diduedd ar gyfer theta. Penderfynwch pa un yw'r un gorau. Felly, ni wedi cael gwybod bod x1 yn cael ei daflu 300 weithiau NP fe, gyda theta yw'r tebygolrwydd ar gyfer y ddau ohonyn nhw, a mae x2 yn taflu 200 weithiau gyda theta. Felly, disgwyliant x1 yw NP, felly 300 theta, a i amrywiant yw 300 theta 1 minus theta. A disgwyliant x2 yw 200 theta, a'i amrywiant yw 200 theta 1 minus theta. Felly, rydym angen bod disgwyliant t yn haflu theta, mwyn bod t yn amcangyfrifon ar gyfer theta. Felly, t1 yn gyntaf. So, ni angen disgwyliant, hwnna, ni'n gallu mynd ar disgwyliant mewn y braced. Felly, 120 mas ti fas ar y gwylod, 2 lluosi disgwyliant x1, plus 3 lluosi disgwyliant x2. Lli gosod rhywun mewn, so 2 lluosi 300, plus 3 lluosi 200, yn rhoi ni 10 cant theta dros 10 cant, sy'n rhoi theta. Felly mae ta1 yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta. T2, disgwyliant T2, mynd ar disgwyliant mewn, felly mae disgwyliant x1 plus disgwyliant x2, rhannu'r 500 gyda ni, adio'r ddau, ni'n cael 500 theta dros 500 sy'n theta. Felly mae T2 yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer theta. Pa un yw'r gorau? Felly, pa un yw'r amcangyfrifon orau? Felly, amrywiant ta1. Felly, ni'n sgwario'r cyfernodau. Felly, mae 4 amrywiant x1 plus 9 amrywiant x2 lluosi 1200 wedi sgwario. Amrywiant x1 oedd y cyfuniad yna. Amrywiant x2 yw'r cyfuniad yna. Felly mae 1200 theta lluosi 1 minus theta plus 1800 theta 1 minus theta yn rhoi 3 neu 3000 theta 1 minus theta dros y gwylod. Rhannu dy rheina, canslo, a ni'n cael theta lluosi 1 minus theta dros 480. Nid yr un peth am yr ail un. Felly, sgwario'r cyfernod, ni'n cael 500 i sgwario, amrywiant fy 1 plus amrywiant x1 plus amrywiant x2, sy'n rhoi i ni y ddoi gyfuniad yna. Felly, 500 1 minus theta, theta 1 minus theta ar y top, ni'n gallu canslo ar y gwylod. Felly mae gyda ni theta 1 minus theta dros 500.
Felly pa un yw'r un ore, pa un yw'r llia, felly T2 sydd ar enwadur fwyaf, felly y ffracsiwn lleiaf, amrywian T2 yn llai nac amrywian T1, felly T2 sydd yw'r amcangyfrifon ore yn y sefyllfa yma. Cwestiwn cybac. Defnyddir dau offeryn i fesur crynodiad hydoddiant penodol, sef μ. Mae offeryn 1 yn cyfrifo bod y darlleniad x a geir yn hap newidyn sydd wedi dosrannu normal gyda chymryd yr μ ac amrywiant sigma x di sgwario. Mae offeryn 2 yn cyfrifo bod y darlleniad y a geir yn hap newidyn wedi dosrannu normal gyda chymryd yr μ ac amrywiant sigma y di sgwario. Rhaid amcangyfrif μ gan ddefnyddio'r ystadegyn T, sy'n rhoi'r cyfuniad yna ni, lle mae lambda yn gysonyn. Dangoswch fod T yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer μ ar gyfer holl werthoedd lambda, T beth yw lambda, a darganfyddwch fynegiad ar gyfer amrywian T yn hermau lambda, sigma x a sigma y. Trwy hynny, dangoswch mai μ, sef y cyfuniad yna, yw gwerth lambda sy'n gwneud amrywian cyn llued a phosibl. Felly, mae gyda ni x yn amrywian normal gyda chymryd yr μ a sigma sgwar x yw'r amrywiant ac y gyda'r amrywiant sigma x y, sigma sgwar y. Felly rydym angen bod disgwyliant T yn hafel i μ i fod yn amcangyfrifon Diduedd ar gyfer μ. Felly disgwyliant T, ni'n gallu mynd ar disgwyliant mewn, felly lambda disgwyliant x plus 1 minus lambda disgwyliant y. Ni'n gwybod bod disgwyliant y yn μ a mae disgwyliant x yn μ, felly mae lambda μ plus 1 minus lambda μ lliosi mas a ni'n diweddu lan gyda μ. Felly mae T yn amcangyfrifon Diduedd o μ ar gyfer pob gwerth lambda. Ti'n mots beth yw lambda. Amrywiant T, ni'n gallu mynd ar amrywiant mewn ond sgwario'r cyfernod, felly lambda sgwar, lliosi amrywiant x, plus 1 minus lambda i gyd i sgwario lliosi amrywiant y. Gosod sigma sgwar x fel amrywiant x a sigma sgwar y fel amrywiant y. Ar gyfer yr amrywiant lleiaf, rydym angen differi amrywiant T mewn perthynas â lambda. Lambda sy'n newid a'i osod yn hafel i 0. Ni moyn yr amrywiant lleiaf posibl, felly mae rhaid differi. Felly differi gyda lambda amrywiant T. Felly mae lambda sgwar yn mynd yn 2 lambda, lliosi sigma sgwar x, a mae'r braced wedi sgwario yn mynd yn 2, lliosi braced i'r pŵer 1, lliosi differiad y braced, minus 1, lliosi lambda y di sgwario. Tacluso, y 2 lambda sigma x di sgwario, minus 2 lambda y di sgwario, plus minus 2 lambda y di sgwario. Dod fe'n hafel i 0, ni angen lambda, cofiwch, ar gyfer y cwestiwn. Felly cadw'r lambda un ochr, mynd ar 2 sigma y di sgwario ochr arall. Rhannu dy 2, cymryd y lambda mas a rhannu gyda'r braced o'r ochr chwith, a ni'n cael yr cyfuniad roedd angen. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer amcangyfrifon Diduedd 1.